Hello guys, sob manu ke salam. Aji tu moi bisna ekta banai kena ase. Etu painting kura toh dikhai dibo koina etu video tu banai di ase. Bishi lamba video bana nai. To etu bisna tu ekdam simple ase. Etu sob manu para eni banabole paribo enia bhabi ase moi toh. Nijor lobole enika furniture khan bana toh ami khan poisa bi bishi save ase etu para eni. Etu karne etu video tu banai di ase, apni khan sai sabi. Etu khuri tu pure walnut ase, 5 by 6 half bisna hobo. Aru etu bisna te khuri tu six piece hi lage, six piece para etu bisna tu complete hoi jabo. To apni khan bi sai sabi aru sai kena bhal lagise koile like, share kuri dibi no. To moi etu bisna tu dikhai dibo. Etu ase bisna matha phale laga tu. Etu center te thaka khuri duita tu 10 tier duita ase. Aru etu tai la ting tu 5 tin ase. Dusra bisna tu hoile enika frame banai piche te panel banai kena etu la panel te hi khuri tu hali dibo na. Enika panel banabo aru yate khuri tu hali dibo. Enika frame banabo. Enika kam tu bishi ulai tu na. Etu upor phale ase, etu niche phale ase. Hoile bi etu la bisna moi koa laga toh eni sob manu para eni banabole paribo. Khuri duita join kuribole laga ase aru dusra toh eku nai, join soin toh eku nai. Aru niche phale toh moi etia upor te jai na dikhai dibo. Etu ase niche laga toh, etu 12 tu ase. Aru tai la ting toh 5 tin laga toh ase na. Etu 5 tin 10 feet ekta para aram para olabo ting charta toh. To ting laga khuri toh ekta, 10 feet 5 tin toh, aru etu 12 thui toh ekta, aru 10 tier toh duita matha phale join kuri dia toh na, aru etu beam duita toh ase side laga toh, to sob milai kena khuri toh chuita he olai, six piece he ase. Etu 2 inch ase, aru etu 8 ase, aru etu ase 12 thui toh na. Etu 2 ase, aru etu 12 ase. To etu ase. Etu ase varnish toh. Etu kapra para maribo. Etu kapra bichai kena ase. Varnish toh complete hoise. Etu piche te aro sandpaper purana purana ekdum mihin mari di kena tate clear mari dibo. Etu ase glossy toh, clear toh, finishing te etu mari dibo. Nerolac laga na. Glossy. Yate GCI thinner toh olop mix kuribo aru mari dibo. Etu thinner hoile bi GCI laga toh olop joldi suki, etu para etu cholai. Toh Nerolac te Glossy te mix kuribo. Hoile bi etu thinner toh duibar coat mara time te toh etu GCI thinner toh halise koile first te mari kena thaka toh bia kuri dibo bi pare de. Etu kile hoile bishi kara ase. Toh first coat tu etu para maribo, second tu hoile normal thinner tu hali kena marile bhal ase. Toh etu ase, moi etia paint kuri dibo. Etu ase, etu bi kapra para mari dibo. Etu mix kuri na ase. Etu ase, bisna toh complete kurise, etia loi jabole ase. Moi la customer khan toh sabi, etu khan ase, tai khan para loi jabole ase de. Setting le jaiye. Enika loi jabo. Thik ase. Next log kuribo no.